Salam alaikum et bonjour à tous. On va voir aujourd'hui un cours très important dans la sémiologie cardiaque, c'est l'auscultation cardiaque. Alors, c'est quoi l'auscultation cardiaque? C'est une technique médicale utilisée pour écouter les bruits du cœur. À l'aide d'un stéthoscope, bien sûr, elle permet d'évaluer le fonctionnement du cœur et d'identifier d'éventuelles anomalies comme des souffles, des bruits surajoutés. Et bien sûr, la première des choses, il faut savoir qu'il y a des foyers. Il y a des foyers pour l'auscultation, c'est-à-dire qu'il y a des zones spécifiques sur la paroi thoracique où l'on place le stéthoscope pour écouter les bruits de cœur correspondant à une valve cardiaque particulière. Alors, il y a 5 foyers et n'est pas 4. Il y a le foyer mitral, le foyer tricuspidien, le foyer aortique, le foyer pulmonaire et le foyer d'Erbs. Alors pour le foyer mitral, elle est située au niveau du 4e, 5e espace intercostal gauche, un peu en dedans de la ligne médioclaviculaire. Et pour le foyer tricuspidien, elle est située à la base de l'appendice xiphoïde. Et pour le foyer aortique, c'est bien sûr à l'extrémité interne du deuxième espace intercostal droit. Et pour le foyer pulmonaire, elle est située à l'extrémité interne du deuxième espace intercostal gauche. Et le foyer d'Erbs, c'est un foyer de sommation, c'est-à-dire c'est la superposition des foyers aortiques et pulmonaires. Elle est située à l'extrémité du troisième espace intercostal gauche. À l'état normal, on va entendre des bruits normaux du cœur, qui sont B1, B2. C'est le B1 sur lube, qui correspond à la fermeture des valves atrioventriculaires. C'est les valves mitrales et tricuspides. Bien sûr, il marque le début des systoles ventriculaires. C'est un bruit qui est grave, qui est sourd, prolongé par rapport au B2. Et on entend au maximum au niveau du point du cœur, c'est-à-dire au niveau de l'apex. Le B2, non. Le B2, c'est dub, qui correspond à la fermeture des valves sigmoïdes, aortiques et pulmonaires. Il marque le début du diastole. Par contre, le B1, c'est le début du diastole. C'est un bruit sec, bref, aigu, moins intense que B1. Et on entend au maximum au niveau de la base du cœur et le long de bord gauche du sternum. Alors, on entend ce bruit dans le stéthoscope sous cette forme. Mais faites attention ici, dans certaines situations, on va voir des variations pathologiques du bruit B1, B2 qui permettent d'orienter le diagnostic vers certaines maladies cardiaques. Par exemple, surtout dans les variations d'intensité. Par exemple, il y a un assourdissement ou diminution d'intensité des deux bruits du cœur. Bien sûr, s'il y a des facteurs, par exemple, extracardiaques ou des facteurs cardiaques. Les facteurs extracardiaques sont l'obésité et l'emphysème pulmonaire. Et les facteurs cardiaques sont les péricardites avec épanchement, dans le cas d'insuffisance aussi cardiaque grave, ou de l'IDM. Il peut trouver aussi un assourdissement d'un seul bruit, par exemple un assourdissement ou diminution de B1 lors d'une insuffisance mitrale, ou bien diminution de B2 dans les rétrécissements aortiques et pulmonaires. Ou bien aussi, on peut trouver l'augmentation ou bien l'éclat des bruits du cœur, c'est-à-dire il y a une intensité très élevée. Il y a l'éclat des deux bruits du cœur en même temps, se voit encore en cas d'érythmisme cardiovasculaire. C'est quoi l'érythmisme cardiovasculaire? C'est une stimulation excessive du système nerveux sympathique, tout simplement. Et il y a aussi un éclat de B1 seulement, par exemple là où il y a un rétrécissement mitral, et il y a un éclat de B2, par exemple au niveau du foyer aortique, là où il y a une hypertension artérielle. Et au niveau du foyer pulmonaire, en cas d'HTAP, c'est-à-dire hypertension artérielle pulmonaire.